waktunya unboxing mesin capit cek. Yuk kita mulai. Sekarang ada tema pamer apa? Ulah waka cenah ibu. Ulah waka. Bun. Pergi. Kayak abi kali itu cenah. Dede ibak heula tuh, Dek. Orang di kamar mandi. Di kamar itu gak bisa sih? Enggak. Dinali oma bisa aja. Ayah. Nyiram. Ya ini kenapa aku di sini cowok? Tadi juga pas akang dicolokin pertama menyambung, pas akang dingin lagi tiba-tiba gak nyambung.